Ачаллӑ кил-йышсене патшалӑх хушма пулӑшу парать. 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесем ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗнчен 500 000 тенкӗ илме пултарӗҫ. Малтанах ку пулӑшӑва амӑш капиталӗ илекенсем кӑна тивӗҫлӗ пулсан, халӗ Владимир Путин хушӑвӗпе 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ кашни ҫемье хушма укҫаллӑ пулӗ. Чи малтанах ҫак йӗрке 2017-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 1-мӗшӗччен ҫуралнӑ е усрава илнӗ ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Укҫана илме Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта электронлӑ мелпе заявлени ҫырмалла. Чӑваш Енре 12 000 ытла ҫемье ҫак хушма пулӑшӑва илме пултарӗ. Каласа хӑвармалла, унччен 249-мӗш указпа килӗшӳллӗн 3 ҫула ҫитмен ҫемьеллӗ ачаллӑ ҫемьесем амӑш капиталне тивӗҫнӗ пулсан ҫак 500 пине илме заявлени ҫырнӑччӗ, вӗсене йышӑнусем туса укҫисене куҫарса панӑ. Пирӗн республикӑра унашкал ҫемьесем хальхи вӑхӑтра 19 000 ытла. 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 000 тенкӗ парса пулӑшӗ. Тата унсӑр пуҫне Россия Президенчӗ майӑн 11-мӗшӗнчен пуҫласа июнӗн 30-мӗшӗччен кӑҫалхи ҫулӑн пӗр хутчен 10 000 тӳлеме 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитиччен ачасене ҫирӗплетнӗ. Пирӗн республикӑра кунашкал ачасем 200 000-тен ытларах. Хушма укҫана ача ашшӗ, амӑшне е ӑна усрава илнӗ ҫынсене параҫҫӗ. Заявленисене юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан пӗрлехи порталта йышӑнаҫҫӗ. Ҫапах та ача усрава илнӗ ҫынсен пенси фончӗн уйрӑмне ҫитмех тивет. Вӗсен усрава илнине хутпа ҫирӗплетмелле. Укҫана ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пама пуҫлӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫак икӗ пулӑшӑва та илме пултарӗ. Сӑмахран, ача ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 3 ҫул тултарсан уншӑн унчченхи 3 уйӑхра 15 000 илме пулать. Кайран тата 10 000 тенкӗ илме заявлени ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.